Bon, j'espère que ça va. Aujourd'hui j'ai un objectif très clair et très défini pour ma journée, ce qui change. En gros hier j'étais en train de bosser et j'ai fait un constat que j'aurais pu voir depuis bien avant hein. Mais le constat c'était j'ai 151 mails sur ma boîte pro auxquels je n'ai pas répondu. J'ai 91 messages auxquels je n'ai pas répondu en perso. Je sais pas, j'ai fait un blocage là depuis un mois, je n'arrive à répondre à rien, j'arrive pas à m'organiser, j'arrive pas à répondre dans des délais corrects. Donc j'ai décidé qu'aujourd'hui c'était la journée où je reprenais les choses en main, je répondais à tous mes mails, ou tout du moins je les triais, je les supprimais, enfin bref, je regarde ce qui se passe dans ma boîte mail. Et pour le perso c'est pareil, parce que bon, il y a un moment là, je commence à abuser. Donc voilà pour l'objectif de la journée. Boîte mail à 0, boîte SMS à 0, et je pense que ça me fera beaucoup de bien. Mais et reprendre mon planeur, me réorganiser dedans, ça fait un moment que j'ai lâché l'affaire avec mon planeur, alors que ça fait des années que je m'organise comme ça. Donc je pense qu'il est temps que je reprenne mon ancienne organisation qui me convenait très bien, mais que j'ai juste lâché du jour au lendemain. Seb est là aussi, lui il est encore en train de dormir. Moi je sais pas, j'étais motivée ce matin, donc je me suis réveillée. Et du coup il y a Brindille qui est là, entre guillemets ma chatte. Et il y a la chatte de mon copain aussi qui est là. Ça fait 10 jours qu'elles sont ensemble, un peu plus maintenant. Et ben je vais commencer un peu mes mails tout de suite. Alors, d'ailleurs, du coup, au quotidien, je m'organise avec deux choses, normalement. Ça fait longtemps que je l'utilise plus, mais je vais le réutiliser parce que ça m'a vraiment tout le temps aidé. Et depuis toujours que je travaille avec du papier, j'en ai besoin. Mais en gros, ça, c'est un planeur qui est de la marque Emma. Ça ressemble à ça si jamais ils en font toutes les années. Et c'est des grands seminiers qui sont très vides. Donc normalement, jour par jour, dessus je mettais toutes mes missions. Genre si j'avais des mails à répondre, je peux faire aussi mes suivis de collaboration par exemple dessus, mes deadlines, mes ci, mes ça, mes ce. C'était vraiment comme ça que je savais ce que j'avais à faire. Enfin, on était sur des semaines où c'était rempli. Et bref, je ne l'utilise plus parce que je sais pas, à un moment j'ai dû lâcher le truc et après il faut s'y remettre. Donc je vais reprendre mon truc. On est le 8 aujourd'hui, donc je vais écrire objectif 0. Et du coup je vais faire un peu mes suivis de mail et tout, les trucs auxquels j'ai répondu dessus. Et moi ça me fait des traces quelque part. J'aime pas trop m'organiser sur un ordinateur. Tout ce qui est Notion et tout, j'ai vite fait regarder. Mais je sais que c'est pas ma manière de faire. Je sais que moi ça a toujours été papier et j'ai besoin de pouvoir écrire. Et à côté de ça j'utilise aussi Google Agenda. Mais là ça va être vraiment pour les rendez-vous où il faut que je m'en souvienne et qu'il y a une heure et une adresse. Ou sinon ça va être les grosses deadlines, les trucs comme ça. Et j'aimerais sinon vous parler de Clean My Mac X, qui est un logiciel qui m'accompagne depuis maintenant plusieurs années et dont je suis extrêmement satisfaite. Donc Clean My Mac, c'est un logiciel qui va avoir plusieurs objectifs sur le Mac: le nettoyage, la protection et la rapidité. C'est toute une interface qui permet de gérer entièrement, on va dire, l'intérieur du MacBook. Par exemple, là ce que je vais faire avant de me lancer, en plus ça fait un moment que je l'ai pas fait, c'est que je vais faire une analyse intelligente qui va du coup nettoyer mes fichiers inutiles, protéger et gérer toutes les performances, donc voir tous les problèmes qu'il peut y avoir potentiellement dedans. Le temps de vous faire couler un café que c'est fini. Alors du coup, j'ai 27 gigas de fichiers inutiles, j'avais pas de menaces potentielles, j'ai 3 tâches à exécuter. Hop. C'était rapide. Clean My Mac, c'est pour moi un peu l'incontournable à avoir dans son MacBook, l'application de base que je vous conseille à tous d'avoir, parce que on a aussi du coup des fonctionnalités sur la protection, la performance, les applications, genre pouvoir les désinstaller, faire les mises à jour, etc. On va aussi avoir des fonctionnalités sur tout ce qui est fichier, la fameuse fonctionnalité dont je parle très souvent, qui est la fonctionnalité télescope, qui permet de voir la taille des fichiers dans l'ordinateur et savoir quoi supprimer. Peut-être que ça peut vous servir. Si jamais vous avez un essai de 7 jours du logiciel qui est disponible en barre d'informations, et évidemment il y a une petite promotion si vous passez par mois, vous aurez moins 20%, et pour vous rendre compte du tarif, on est à peu près à 2,60 € par mois pour protéger votre bête. Donc bref, je vous recommande vraiment de le prendre, sincèrement c'est un super logiciel.
Ah, tu sens le jus d'orange. Ouh là là. T'as bien dormi mon amant? Allô maman. Oui, toi. C'est ça. Et puis gros bisous maman. Ouais, bon courage, je t'aime. Ciao. Oula, elle va arriver. Bon, 12h55, ça va faire 1 heure que là je suis en train de rusher sur les mails. Il me reste combien là? 70, ça avance bien. Là je vais faire une mini pause clope et je m'y remets. Voilà, c'est bon, et plus de mail en attente. Et maintenant l'objectif, c'est vraiment d'apprendre à répondre aux mails tous les jours. Je sais pas ce qui se passe avec ce truc de répondre aux mails, aux messages et tout. Mais déjà j'avais du mal avant. Ça n'a jamais été un truc hyper instantané pour moi, on va dire. Mais là, ces derniers temps, c'est la catastrophe quoi. Et encore, bah, déjà sur le pro, c'est quand même très très con. Et aussi sur le perso. Genre j'ai des messages de copines où je lis le message, c'est même pas que je veux pas y répondre ou j'en sais rien, c'est juste... En fait c'est juste que je me dis que si je réponds, ça va engager à une conversation et qu'il faut alors que du coup je prenne du temps dans ma journée pour avoir cette discussion. Et comme si, enfin je sais pas, comme si c'est une tâche, enfin je sais pas comment expliquer exactement mon sentiment par rapport à ça, mais en fait avec les réseaux sociaux et
en plus beaucoup sur mon téléphone parce que je réponds pas, mais attention, moi je passe quand même 8 heures sur mon tel par jour. Mais j'ai l'impression que c'est tellement de la disponibilité qu'il faut tout le temps que je lâche. J'arrête d'ouvrir les conversations, comme si de rien n'était, comme si j'avais pas vu. Alors qu'en vrai, je me dis que les gens doivent peut-être le prendre mal, ce qui serait complètement compréhensif, mais c'est même pas que j'ai pas envie de parler aux gens, ou que j'ai pas envie de les voir ou quoi, c'est juste que ça m'angoisse et que j'ai l'impression que ça va me prendre du temps et que j'ai pas ce temps, enfin, ouais, Alors que si je répondais immédiatement, et même pas forcément un grand message, mais juste de dire ah ouais, ou bah là je suis pas dispo, ou on peut pas s'appeler plus tôt, ça ira plus vite. Non, je le fais pas. Ouais, là après on va s'occuper de répondre à tout ça. Le pro c'est bien d'avoir avancé dessus, mais le perso c'est aussi quand même très très important. Bon, 13h30, mais j'ai pas avancé ce matin là. J'ai pas assez avancé, j'aurais pu terminer ça à 11h, ça me saoule. Bref, 13h30, je vais préparer pour ma douche. Je vais peut-être mettre cette robe là au final. Bon, bah au final on va partir sur une robe longue. Faut que je passe à un truc d'animalerie pour acheter des croquettes parce que Bibi, donc la chatte de mon mec, adore les croquettes de brindilles. Donc elles sont à deux à taper dans les mêmes croquettes. Donc les stocks descendent plus vite. Ce petit là il va être parfait sur ce coup je pense. Voilà. Tac. Beaucoup mieux. Maman, qu'est-ce qu'il fait chaud? Je croirais en Guadeloupe. Il a jamais fait aussi chaud à Lille. Enfin si, mais pas là. Nom de Dieu, la chaleur. Donc, Waze. Faites un mail à la société. Bonjour. Ouais, c'est clair, ouais. C'est une offre. En litière, moi je prends celle-là. Je vais prendre un gros comme ça. Et pour les croquettes, moi je prends en général Pro Nutrition. Là, elle avait celle-là, mais je vais partir sur celle au poisson. Je crois qu'elle préfère. Je crois que je vais prendre le gros parce que là c'est 10,50 au kilo. Et là, on est à 6,23 € au kilo. Ouais, ça me paraît mieux. Je suffoque. Par contre, je vais devoir faire 2 allers-retours parce que 17 kg et 10 kg. C'était pas possible de prendre les deux, donc je vais chercher la litière. Oh, 17 kilos, c'est un enfant de quel âge? Oui ma chérie.
Et bah la maman elle est en train de faire une syncope. Ah j'ai chaud. J'ai ouvert la fenêtre. Oh, je sais pas, il fait chaud dehors. Oui. Oui, mon cœur. Ah, ma chérie. Je vais ouvrir dans la chambre aussi. Vous allez voir, normalement, le bruit de cette fenêtre-là, les deux vont débouler. Vraiment, il fait beaucoup trop chaud pour manger un truc chaud, mais là j'ai un peu la dalle, donc ça tue. J'ai de la roquette, ah non c'est pas de la roquette, c'est des jeunes pousses, bon ça ira quand même. Des tomates, de la mozza, donc on va faire une assiette tomate mozza. Ça va pas être très calorique, mais bon. Et après je m'attaque à mes SMS. Alors. Oui, d'accord, ok. Aïe, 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 aïe. Alors, je sais pas si c'est Bibi qui m'a... J'ai un grain de beauté qui saigne. Quand j'ai voulu la sortir du garage, elle a même pas démarré. Oui, merci. Oui, je dois faire de la route ce soir. Au revoir. Tu veux descendre, Bibi? Et voilà, bon, normalement il y a du riz, mais là j'ai mes deux casseroles en train d'être lavées, donc carrément la flemme. Je viens de lire la pique de Gossip Girl. J'avais une damestée. Tiens-moi au courant. Pas de bus, de Rodé. Faut m'explique. Prévenez que je voulais montrer à Nate combien ils sont. Les masques finissent toujours par irriter Papou. Ou encore parce qu'ils sont le reflet. Oh, ça va la Faire pardonner, voici les meilleurs parfums. Rien du tout, j'ai beaucoup réfléchi pendant. Bon, c'est terrible, là, la flemme, elle a pris possession de mon corps. En même temps, on est vendredi après, il est 17h. Mais je me mets une deadline pour 20h. Au moins, ça va m'obliger à le faire. Moi, si j'ai une heure où je dois terminer quelque chose, et souvent je le fais, par exemple, quand je dois rendre des trucs à mon agent ou quoi, je dis genre, tel truc, je te le rends pour telle heure, alors que personne m'a forcé à donner une heure. Ça peut être 17h, comme 15h, comme 13h, comme demain ou après-demain. Mais le fait de donner une fin à un truc que je dois faire, et juste c'est comme ça et point, genre je sais que je le ferai. Donc avant 20h, j'ai trié mes SMS. Il faut que je fasse un virement pour un truc et que j'appelle. Je viens de recevoir un courrier de votre part pour une attente de règlement pour une analyse. Allô? Oh mon amour, que je suis content d'entendre ta voix. C'est vrai? Ah oui. J'ai toujours pas répondu à mes SMS moi. Oh là là. Je me suis dit que je le faisais avant 20h. J'ai dit objectif 20h, c'est fini. Bah ouais, je pense. Putain, j'ai retrouvé mes lunettes. Oh bah bravo. Ouais, attends ma pouce, je te rêve dans 2 secondes. J'ai quelqu'un qui m'appelle. Ouais, je te rappelle.
Coucou chat, ça va? Coco. Putain, mais t'es toute belle, dis donc. T'as pareil par mon message. Oui, je sais, je devais répondre là. Mais j'ai vendu que vous veniez. Quoi? T'as vendu qu'on venait? Mais bah écoute, je rappelle tout de suite Eléa et Tissem afin de te tenir au courant dans les plus brefs délais et de me chauffer au plus tôt. Elles sont pas là? Baise-moi bien. Bon, je sais pas ce qui se passe pour que ma vie sociale soit autant on fire en termes d'appels. Oui, ma biche. Ouais, tu peux être prête dans genre 45 minutes pour aller boire un verre au Super Cute avec Coralie et toutes ses copines. Au quoi? C'est où ça? Super Cute. Je dis dans... Ouais, pour 20h on se rejoint et on part en route. Ouais, carrément. Vas-y, bah je rappelle Coralie pour lui dire qu'on arrive vers 20h. Ok, nickel, trop bien. Voilà, bisous. Bon, super. Et là, je vais faire mes messages non lus. Alors d'ailleurs, j'ai regardé, j'ai des messages non lus depuis décembre 2022. Donc autant vous dire que c'est quand même assez rapide à avancer parce que tout ce qui a moins de 2 mois, c'est mort, j'y réponds pas. Oh, j'ai horreur de répondre aux messages. Ah, ça me coûte. En fait, j'ai tellement la sensation que les gens vont être déçus parce que soit ma réponse a été nulle, soit j'ai répondu trop tard, soit j'en sais rien, que je me dis, bah franchement, autant pas répondre quoi. Bon, voilà, j'ai juste répondu à un message et c'est tout. Ah, ça m'énerve ce sentiment. Ouais, c'est pour ça que je réponds pas aux messages, parce que j'aime pas ça. Bon, après cette petite séance de mauvaise foi sur le canapé, mais j'ai quand même respecté le truc, j'ai plus de messages non lus, j'ai juste pas répondu quand même. Donc je vais finalement boire un verre avec une copine et pas rejoindre mon mec. Et en fait cette histoire de verre, ça date de la semaine dernière. En fait de base j'étais avec une copine, on parlait un peu du fait des rencontres amicales entre nanas et tout. Et que c'est quand même compliqué de rencontrer des nouvelles copines quand t'es adulte. Et même si mes potes elles sont salariées, c'est quand même dur de rencontrer du monde, même si t'as un boulot et des collègues. Et bref, moi j'étais en mode bah j'aimerais trop faire une soirée à l'appart où j'invite toutes mes copines entre guillemets, donc 4-5, enfin en tout cas de Lille. Et chaque copine ramène une copine et possibilité que la copine ramène aussi une autre copine ou même deux, enfin qu'importe. Le but étant de se rencontrer juste entre nanas et en plus plus généralement c'est pas con de faire du réseau, de rencontrer des gens, ça donne d'autres possibilités. Enfin bref, on trouvait ça super avec ma pote avec qui j'en parlais, donc j'en ai parlé à une autre pote pour savoir si elle serait potentiellement chaude. Et elle m'a dit ah mais si tu veux vendredi soir j'ai un verre avec plein de nanas et tout, ça pourrait être sympa, genre je crois qu'ils sont 12 ou quoi. J'étais en mode bah why not. Sauf que c'est vrai que je pensais voilà, elle me dit oui mais au final on ne fait pas. Et là elle m'a rappelé et je pense que c'était une très bonne chose de me rappeler et de dire allez on y va. Puis voilà quoi. Donc bah, je vais me préparer, mettre mon téléphone à charger surtout parce que j'ai presque plus de batterie. Et puis du coup à 20h on file. Voilà. Bon je vais vous montrer ma tenue finale. Bon c'est un peu pareil mais j'ai amélioré le truc. Mais du coup, c'est la petite robe noire que je portais tout à l'heure, toujours avec des birks. J'ai un peu mis des paillettes pour le make-up. Je sais pas si on le voit bien. Petite chemise blanche par-dessus si jamais j'ai froid. Je sais pas, j'ai toujours des trucs par-dessus à mettre. Hop, sac à main jaune. C'est extra. J'adore la vibe. Par contre, heureusement que je suis pas au lycée parce que sinon ça aurait été interdit que je porte ça. Mais trop mimes. Bref, je vais pas tarder, enfin je vais filer là. Alors du coup, Eléa vient de me rejoindre. Salut. Et là on part rejoindre d'autres filles pour une rencontre entre filles. Non, il m'a dit. Hop. Bon, je crois que cette soirée se termine à ce moment. C'était très cool, en vrai c'était fun de sortir avec autant de monde et de voir d'autres choses. Mais là la soirée ne se termine pas réellement pour nous. On va rejoindre mon cum, enfin.